那我也认为刚才的这个，你觉得你们表现怎样？我觉得挺好的吧，今天，因为其实第一天就是因为对于这场馆的风向，然后也需要就多去适应一下，所以我觉得，今天对于风向的控制，然后我觉得还是挺好的。Untuk beliau sih dia bilang cukup baik untuk hari ini. Paling tadi dia agak kesulitan untuk arah anginnya aja, dia belum terlalu terbiasa. Tetapi masih bisa. 如果您呢？我觉得今天整体发挥的还可以，就是很多还是失误偏多吧，就可能有点风向之后，一些不应该失误的球还是失误了。我觉得可以做得更好。Kalau dia juga masih fine, tapi sebenarnya tadi masih ada beberapa error yang terjadi yang sebenarnya masih bisa diantisipasi, termasuk ya salah satu yang teknisnya itu untuk masalah arah anginnya masih belum terlalu terbiasa. Yes. 你们两位认为我们印尼的支持者怎样呢？支持者或者粉丝们很热情，就是我觉得是就是所有国家里最热情的一个国家的就粉丝。Menurut mereka sih sangat-sangat antusias dan sangat-sangat hangat dan mereka sangat senang dan berterima kasih.